А, тут закрыто? Да, все закрыто. А вы что? Охраны. Вы документы предоставьте. Вы охранник? Да. А что вы охраняете? Объект частника. А где объект частника? Их нету сейчас. Звоните по работе. Документы предоставь, что ты охранник. В смысле, подождите так. Ну ты охранник, вы... документы предоставь. А чего вы заходите? Мы не хотели вот это говорить. Тут закрыто. Подожди, закрыто. Я сейчас проверю. А когда будет это? Без понятия. Так руководство ваше где находится? В какой стране? В Украине. Какой город какой? Без комментариев. Ну откуда ты находишься? Кто ты, что ты тут стоишь? Может, ты бродяга? Ну ты бродяга какой-то. Документы предостав свои. Паспорт. Паспорт у тебя есть? Все есть. С какой стороны паспорт? Документы предоставь. Ну, покажи документы. Предоставим все. Согласно. Документы покажи, я тебе говорю. Тебе же показали документы. Просто оставь свои документы. Кто ты, что ты тут стоишь? Никого не пускай. Звони начальству, давай. Извините, а представьтесь, пожалуйста. Я головний державний виконавець Шевченківського відділу державної виконавчої служби Вертилецька Лариса Аркадівна. Спасибо большое. А ви по якому вопросу прийшли сюди? По виконанню рішення суду. Виконання рішення суду. Виконання ухвали суду. Октябрьського районного суду міста Полтави. А какое там ухвала? Озвучьте, пожалуйста. Так, озвучивать вам, да? Если есть возможность такая. Пожалуйста. Значит, ухвала Октябрьського районного суду міста Полтави. Від 8 листопада 2016 року. Справа номер 554/90/12/16-С. Суть ухвали. Заборонити товариство з обмеженою відповідальністю фінансова група Поліс, країна реєстрації Україна, адреса місто Київ, вулиця Шуковична, будинок 42-44, офіс 1В, державним реєстратором права на нерухоме майно та іншим особам суб'єктам, на яких покладено функції державного реєстратора прав на нерухоме майно, іншим особам, підприємствам, установам та організаціям вчиняти будь-які дії з користування та розпорядження нежитловою будівлею загальною площею 931,6 квадратних метрів, що не за адресою міста Полтава, проспект 1 Травневий, 17Б. Реєстраційний об'єкт нерухомого майна 58-52-41-15-31-03. Спасибо большое. Оголошено заборону в присутності понятих, в присутності стягувача, про що в подальшому буде зафіксовано в акті державного виконавця. Я так розумію, послугу про відкриття ви отримати не будете. Да? Ви ж ніхто з фінансової групи Польс. Да? Ви охранний агент. Документів немає. А ви як ви без документів? Понятно. Послугу про відкриття вам направлено. Ну, ми можемо вас зараз оттуда убрати. Где-то в мусорку викинуть без коментарів. Так, документи покажіть. У мусорки сейчас будет. Без коментарів, смотрите, три чоловіка будуть час з мусорки. Документи шукайте свої. Пока еще без комментариев. Ну, вот мы находимся в Першов Травневый 17Б. Сгоревшая гостиница. Неизвестные люди не пускают никого, вплоть до судебных исполнителей, мы видим. Судебные исполнители приехали выполнить свои обязанности и решения суда, но ничего не могут сделать. Но сейчас будем следить, видеть, что будет происходить дальше. Но неизвестные люди даже не предоставляют документов. Мы видим это. Какие действия теперь дальше?
У подальшому постанова направлятиметься рекомендованим листом боржнику. Чим буде заборонено йому користуватися даним приміщенням? Тобто все тепер просто на офіційному бумажному стилі все буде, да, происходить? Спасибо.